Tangsalo 24 Ramchandra ghat constituency ni bisingo khobjak pagla bisini Brwi Phang Sathi wo Kwbang ma thaini lukurok no Phaiwi Mwtai rwphai baikha tei nok nukhungni tei sakni rwai sanphai lekha bisi brumbrumni haike no o salo o Mwtai khlaithani chengi rikha Ramchandra ghat Amchaio ni MLA Ranjit Deborma Madam sini nuane hitam rasa. Batu itu. Ela ke besar ro. Jagal lu. Buka. Hagra habu sini makana. Oh, kita bukan dalam lah. Bukan kan yang begini. Borok na. खाली सिंह को तलो तमने खुजने सिस्टम में फसने और काई मान नहीं है ये फाइ में रक्षात और ना हाथ लांगे नहीं मत है ना का बोय देना ना को लाइफ सिग्निफिकेंट का Bilang saja gitu. Aku yang ini nih, kita tinggal ngomong ada apa sih? Mana juga besar. Aku saya kalau kita rumah ketinggalan, tolak apa langsung. Aku masih asal. Orang baik asal semua malah kurang kita. Ayang tolak kita kurang. Sini Ramchandra ghat ni bisingo khobja mo tui hasing ka sobdan kamu pagla bisi kalayo oro bisi burum no kali puja ni salo oro Brwi Phang Sathi ni kaisa Mwtai oro pathor ni ngo ega o Mwtaio tini seng or phaiga ega o Mwtai no tini pungo phayo mo chengi ri jaka chengi ri mani ya bulo no chini borok mansa khaijang jaka o mansa khaimate oro togro rathalayo Pundo rathal lai payo, eke Kwbang ma Borok bir oro mane poti bosor oro tini Phung mane pasta ni simi sarik jora pray lokhadik Borok oro joma ungo tog rathal lai mera berai layo omti khaye poti bosor oro omti tongka, eke chintino oro khaileke naikeka laino naisoto blake jaga tongkoto mo jaga blake Borok bir mane lama sak laya gari tonne khub kosong layo. Abuni bagai orang jarak kainan melarang kosan kainan bagai prosesan ni hote jodoh ya pri romjaka jate rokun gundu gulung ya tei abuni bagai ba prosesan ni jaka mela komiti boro ya pri kanak romkha bekai orang jarak pujari boro kaham kai no tapusuk jara orang kesan kan tog ro pundo gathala ye mansa khaitong mani omorong nong ko khaitong ka bekai angkha khalayo je je bishas tong mani obno mani bising tino जों सिनी आशीर्वाद नि बि मानै हमारे नि सामung tangai mano हमारे बिथोन सिनी रामचंद्र ghat no kaham khainani khetreo Brwi Phang Sathi Mwtai chuno tebo kaham kai tei dulthon omono सिनी naima सिनी suri mata salbasani mela ngo mo salsani no mela potibos salsani mela ngo ekai oro blaike Borok biringo lakhati Borok ayo ekai Kwbang ma jagani Borok oro sudu khaini simia oro nini sodorni west district ni Borok Kwbang ma Borok khai mansa khai oro tawro rathalai tita oro nor nukhana je lama Borok chagla ya oro sotur dige dugan no chini Borok no lilai jao khub nai thoto khai oro painai phalnai chini Borok abuni bagino blaikai oro tongphong mani tesa halka jagan se juda ungka